Ayera Partido Nashonal di Pueblo, PNP, a tene un reunion ku su lider polítiko, señora Ruthmila Larmonie Cecilia, riba e problema ku tin den momentonan aki ku parlamentarionan i kolaboradónan di e partido. Kolega Rignald Maduro a kòmbersá ku señor Elvin Gerard. M'a splika e anochi ta tin un inkietut ku dos miembro, anto a dòkter lider ta afó, ayer desdi di sinta pa nos clear the air wak otro den kara, e kua dos parlamentarionan, nos kuater huntu ku e medewerker ku e hurista, pa wak papia pa dialoga pa yega daki di e problema ku e tin inkietut ku e dos otronan ta tin nan problemanan. Na kiko a yega ayera? Pasobra kiko e problema basikamente ta? Bon, e funshonamentu di tantu e medewerker komo so el a bai live tur kaminda, so nos ta tin nos ta tin djasabra di informashon na Kas di Pueblo. Tende ku a skucha kos ku a lamentá e sistema ku e sierto di e parlamentarionan aki a trese dilanti pa ku funshonamentu i esei a bira un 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 kanser den partido, kere mi. Kua parlamentario nos ta papiando di dje? Nos ta papiando di Mercelina, nos ku benta nomber. Bo sa ku a bai live el a papia su kosnan, pero bo mes sa nos ta respetá tur hende. E kos no kai bon serka ningun hende den partido, ni lider, ni lider spikia yena tambe. Anto einan e problema a start, anto rei bo tin inquietud so bo tin ku sta ku otro, so ta un parlamento tin, un frakshon tin di Partido Nacional, anto nos mester wak otro den kas, nos tin ku sita ku otro e tres añanan aki pa kaba nos termijn binti binti sinku. Ke no mester skonde kos, ta tin problema, a yega clear the air huntu ku e tres ministernan, ku lider, a yega un sierto solushon. Lider kla e papia teorista, anto nos a termina e reunion ayer, sigui ku nos reunion di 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 partido mene kustumbrá. So tur djaluna si nos ta reuni di kuater or ku sinku or huntu ku lider pa desaroyonan politiko. Ke men di e problema awor di keda ayera nos tur a papia loke nos tin den nos kurason, anto esei a termina. Pa mi kaso ta será. Pa Awor Gerard, den pero e pa ka, sí. partido, pa e grandi den partido Tambe mes. e ta será. Si Gerard bisa bo e ta sera, e ta sera. Awor señor Mi no Gerard. ke, skucha mi, Maduro, Ricardo Maduro, mi no ke pa nada sosode manera sosode aña 2016. Ku ta ami ki bo partido dor ku maña mi ta kore ku un grupo. Mi no ke e kos e mas bai, nos ta sali dos bai sero. Komprende bon? Awor mi ta sali di kuater bai sero. Ta p'esei mi ta mi ke pidi dialoga, papia, anto mi ke pa pueblo komprende ku e koalishon ta stabil. Partido Nacional ta stabil, no tin ningun problema ku e kuater parlamentarionan, ni lider ni ningun hende. E medewerker e ta keda den funcion pasobra el el a bisa cu lo e kier a bay sigui cu su Cual di nan? otro Nos tin trabou. dos medewerkers. Si, esun cu e problema Esun tabata cu e rondó di. problema, lider keda papia cune den curso di e siman aki, a ma pidi pa herstel p'e bin bek, anto e lider keda papia cune e siman aki pa wak di su mes kita e sosode. P'esey ta lege pa lider, so esey nos ta spreek af den reunion. Boso tur kuater komo parlamentario ta di akuerdo p'e bin bek? Mi no sa di otronan, pero mirando e desaroyo djayera mi ta kere ku si. Nan a ekspresá esei? Bon, e papia bo mes sa di mes bosnan ta bai altu, kada dia ta tira nan bala, pero ya, esei bo bisa bo ku no a sali bon for e otro, ban wak e kombersashon di e ku lider, ki desishon e ta tuma, ke ta keda ya òf e ta bia aki. Pero en todo kafal e problema ta di clear. A reuní ayera. Naturalmente den reunion tur hende ta papia. A yega momento cu esunnan cu ta tin inquietud a bisa, ok, mi ta comprende, mi ta di acuerdo, e meneer ei por keda den su No, posicion. esei no a bin dilanti, pero a papia si pa clear de air, ban cuminsa na cero bek, ke men con a bin dilanti, ke men di, tin ke wak mas informacion bo tin bai siga lider si, of presidente cu señor Chong. Segun e parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo, Wendell Mercelina, ora bo ta yong den e proceso di politica tin hende cu ta balota bo. Mester realisa cu a bisa cu ta bay pa un cambio y hink'e tambe den accion awor. Mi ta kere e reunion di tur djaluna ta un reunion ku ta trese gewoon semper un otro tipo di puntonan ku tin desaroyonan politiko riba dje. Anto pa ami sigur el a bai bon. Kimen mi no tin problema i mi ta kere ku esei ta e kos importante. Ta tin momentonan fuerte den e reunion paso informacion ta cu señor Wende Mercelina dado un momento a bati man riba mesa. Mi ta bati man tur ora, bo tende? Mi ta bati man tur ora pasobra mi ta kere den e kuadro aki komo komo bo sa ora tin ora bo ta komo bo ta un politiko hoben bo ta bo ta yong den e proseso tin hende ta hasi laga nos bisa balotá anto bo tin ku si demostrá ku ami ta kere den bo akshonnan. Ku bo ta un hende ku ta para pa loke bo ta para papia p'e. Anto ami ta kere den un politica genuino, bo mester ta sincero ku bo mes ku bo por kana riba un kaminda ku loke ku mi papia mi ta hasi. Anto esei mi ta kere semper ta mi liña kora. Anto mi no ta kere ku ta asuntu di bati man riba mesa pero nos tin ku gewoon papia eerlijk ku otro i mi sa ku ta den politica mi ta ta ku hende nos ta tendendo no ta tur ora esei ta e kaso. M'a komprondé ku sigur e gurunan, esunnan di mas edat di e partido, no ta muchu kontentu ku e manera ku Gwendel ta proseder. Mester steam Gwendel un tiki? Bo ta bo ta komprondé den parti aki? Mi tin ku siña di tur hende, anto mi ta kere tur hende ku a pasa den e proseso promé ku mi, tambe mi ta siña di dje, pero nan tambe a pasa un kaminda ku nan a krese di ta ken nan ta. Anto esei den e pais aki nos mester siña duna otro oportunidat pa nan por krese i ta e polítiko ku nan mester ta. Un kos, mientras tantu tin rèspèt, Bo no por tin problema. Anto nos mester realisá ku e pais aki mester haña kambionan fundamental. Si m'a primintí esei, ku m'a bisa mi ta bai pa e kambio, hinki e kambio den akshon awor. Señor Mercelina ta bisa ku te kaminda e sa ta e kolaboradó di su partido mes ku ta PNP a tuma su retiro i e ta sostené e persona aki su desishon tambe. Ami no ta komprendé dikon un issue di laga nos bisa asuntunan di den e frakshon tin ku bira un un problema públiko, pero mi ta den nashonal. Anto si mi por ku nashonal, mi por ku Kòrsou, anto si mi por Kòrsou, mi por ku rònt mundu. Keme mi sa ku e issue ei ta unu ku ami no ta komprendé dikon el a sali. Keme kiko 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 ta e problema? N ta nos e úniko frakshon ku por ehèmpel no tin e laga nos bisa e kolaborashon òf e e ondersteuning necesario, pasobra esei ta un dje peligronan den democracia. Locual cu ta atende riba e e persona specifico, el a tuma su retiro boluntario, e mes a tuma e decision pa e bay. Keme mi no ta comprende pakico e mester bira un problema, ami sigur a sostene. No ta asina cu tabata tin presion of atraco di formanan cu no a gusta cu el a yega na e punto pa tuma su decision di tuma su retiro? Cu ami sa no, anto mi ta kere hende mes por declara esey. E punto si ta cu Tin sierto palabrashonnan ku a wòrdu hasi. Partido tin su su prosedura ku el a kana segun su miembresia, ke men Algemene Ledenvergadering. Anto basá riba e punto ei bo tin ku mira ku tur hende ta kumpli kuné. Anto e mester ta ku ora ta un frakshon di kuater persona, anto e kuater personanan ei mester mira un liña. Bo tin ku kumpli ku lokual ku ta trata i sigur den bo trabou parlamentario. Un parlamentario no por ta hasi trabou di minister, un minister no por ta hasi trabou di parlamentario. Dus ta p'esei bo ta kere den. Trias politica. Anto, den e sistema dualistico cu nos ta aki, mi ta mira cu tin hopi mas cos cu nos tin cu sigui sòru di educa nos mes riba dje, forma nos mes riba dje, y hasta hendenan cu ta bini pa kere cu den politica bo no ta bo no ta sòru pa bo ta bon informa pa yuda esnan cu mester haci e trabou. Dus, e ta un cos esencial cu nos tur tin cu mira, y mi ta kere e spiel ey nos tin cu pone nos dilanti. No ta asina cu ta Gwendel ta brua cos i trese broyo. Bo sa si Gwen ta brua kos pa hasi bon? Amen. Ami un kos mi sa, bo por laba tur kos ku a bon menos bo nomber. Televidente, permití nos un espasio komershal i na momento ku nos ta bèk nos ta bai bini ku.